Urang ado kama. Basamo lo jo urang mudiak, langang basalah lo. Paniang. Aduh, kiro-kiro. Ah. Aduh, ciek gua. Hah. Masuak. Eh, Bang, oi. Ah. Cek ah. Iyo, Jo. Hai. Kau pulang kampuang tu dapek polisi, yo? Tanang lah, kalau soal jalan mancik, jalan mah polisi aman. Ambo jo ndak basim doh. Tanang lah, Sunan. Ha, basiko barang jo. Hai. Hai, sia ko jo. Duduak lo. Ha. Ah, dah. Ah, pakai lem jo, pakai lem jo. Eh, tabaliak. Tabaliak. Alah. Lem ajo ko. Yo, model tu mah jo, model baru. Ha. Duduak lagi jo kacang nah. Tenang, tenang. Acak jalan, eh. Ah, awas, ah. Sawah, sawah, sawah. Ini jalan sawah. Capek lah. Oh, urang iyo. Capek. Oh, iyo, iyo, sawah, iyo, iyo. Ayo, capek. Tahu. Dah, panen lah, panen padi. Habis. Dah bilang kan? Lamo ko Jo, dak dapek doh, Jo. Tanang eh lah, tau TB lah, TB, TB tahu barasiah. Ah, TB tu, Jo. Tahu barasiah, tahu barasiah. Oke. Jalan ko aman lah, dak ado bisi doh. Aman tu, Jo. Aman, aman. Aman. Tunggu. Eh, polisi lu liak. Alah, alah. Ndak, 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 iyo, ndak, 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 turun lah capek, apa dulu, roh, ah. Ayolah. Honda Jo lah canggih. Badan Jo barek, weh. Turun lah lu, ah. Ayolah. Baru sekarang tegak Jo, ah. Badan Jo kena panah, Jo. Alah, Jo. Iko dek main lah polisi. Tapi Jo aman lah, mati tahu, Jo. Jo. Ambil, ambil, ambil. Tanang, tanang se lah, tahu barasiah, tu lah tahu barasiah. Aman, aman. Eh, napa, Jo? Tanang lah, Jo. Oh, tanang, Jo. Jangan ajo ko, Bang. Jatuah tadi sawah. Ajo ko. Alah, batatele ko. Basah ni lah. Anda ajo lah pandai pakai. Alah, pandai. Ajo ko gayang tu tadi. Apa kaki ajo ko? Tu basah, Bo. Oi. Alah, batatele tu parah, Jo. Lah, balambun basah, Bang. Alah. Sampai ka bawah, Jo. Jo, jadi Ajo tu nio ka ma sabananyo? Ko apa, mantan ko apa? Honornya ndak bara doh, minta aman lo polisi. Tapi tak ado polisi cek Jo tadi doh. Yo, ambo mah tahu. Udah, Jo, Jo, Jo. Dengar. Sekarang ini pemerintah tuh melarang mudik seluruh warganya. Tujuannya agar pandemi virus COVID-19 ini cepat selesai. Jadi dari kota kalau kita mudik ke kampung, virus itu kita bawa. Zaman sekarang ini kalau memang kita kangen dengan keluarga, pengen silaturahmi, gunakan aja media yang ada, bisa video call, bisa menggunakan handphone, media lainnya. Lai tarang dek Jo tu. Aleh. Kok kapalo tu tumbuah ambuik eh guno eh. Batua Jo, Jo tahu je Jo dah kapon tu masuk awak tadi. Yo ma tahu ambo polisi ado di ma, di ma eh. Dah cuba lah. Pak, jadi kini baik jalan tikus, jalan kampuang, polisi tu ado di mano-mano, yo. Jadi, Pak, di tangah tu. Dunsanak sadonyo, ingat, sekarang pemerintah melarang adanya mudik. Tujuannya apa? Agar pandemi virus COVID-19 yang sekarang terjadi segera usai. Mari sama-sama kita bantu pemerintah untuk dapat menyelesaikan pandemi yang ada sekarang. Silahkan gunakan media yang ada untuk bersilaturahmi kepada keluarga di kampung, tapi ingat, tetap untuk tidak mudik. Salam berlalu lintas, salam presisi. Paket Asia.